Sláinte mhór, ba bhfuil am abairte flé minic contráilte a gine cé tú a dhearraidh. Ba bhhaith linne fóramheoirí, cé tú ag éirí a rá ach tá sin contráilte. Man go gláiciúil ach man cog mar sin héin. Teag sé ó abairtí cearta den cheangal táime a geirí pantadú, táime geirí go amach. Agus an rud atá tú a dhearraidh sna habairtí sin tá sé teacht inné an bhréithir agus mar sin dá ag dhearraidh. Má thuig sé roimh an bhréithir pantadú a dhearraidh. Neabhann tú ag dhearraidh sa chasin. Agus i gceist mar cé atá tú a dhearraidh sin focail é atá a seaasú don rud ba bhaileat agus tá sé teacht roimh an bhréithir mar sin dá cé atá tú a dhearraidh. Agus son an cas d'abairtí eile tá casadh leis sin mar shampla, cé tú a dhéanamh, cé tú a dhíthe, cé tú a tharraingt, cé tú a fháil. Táime a gcóil, glunne fine.